Huh? Anema kijk if you na anitari opsa. Apena imor de wet ku masragado. Kerki de soru de wet bitna. Andas de bosori takim trona na fro. Je begrijpt? Andas de bosori takim wera sandista ala trofi. Andas de bosori takim wera sabat hele. Andas de bosori takim Jesus Christus ana wet man na mana plakano. Kerki bosori ala descendant. Maar kerki is voor je omdat kerki is represent. Erka kerki no sabi omdat erka kerki is opzij de duro. De duro se zo leeg. De duro alleen van wet madis. De duro alleen van wet madis tak kado lop alas man. De power se nanga Bijbel tak kado no lop alas man. Kado lop what people no more en dat aan Israël dat I do. Ik heb het gezegd. Bigman, je begrijpt straat of Saramakas? Ah, korki. Je begrijpt straat toch? Je kan verstaan Samarong wat doen. Oké, je begrijpt straat toch? Je vraagt me, suma kerki. Is dat suma kerki? Je know sabi. Oké, ben je voor Asanja? Is dat een story over Asanja? Is dat een story over Asanja? Slavernij. Is dat een story over slavernij even? Nee. Oké, jere de tak over. Oké, dat is jere. Tak blakamanga indi de chade go koja lex lafto. Oké, nanga sa de chade koja, nanga sipi. Ja toch? Oké, ina sabi. Kane na kise even. Maar komt hij hier nou, de chade koja, de biggest mafuru, de chade koja nanga sipi. Lex slaaf, dat schrijf je in de Bijbel. Bakadati. Kijk de slavernij, je wat je die? Nee, no, nee. Oké, no, nee. Oké, kerk, kathedraal. Oh, kerk, kathedraal. Oké. Luku, je dan sabe je plan voor later, want we niet sabi. Kerki, na de wet maduro kerki. En de batu kerki tegen slavernij. Wama sai strafi eki kerki. Sai shifadori, sile kairoko. Maar strafi er, dat maar sorry dat kado lop alas mama poti in slavernij. Ama poti in keti mama tegen dat kado lop mi nanga you, maar mijn strafi, is je lekker de mogelijk? Kado wankan, hier dat. Kado wankan? Hier you dat. Ja, maar die vraag naar jullie, a wet man, so ama chari go slavernij, ama ki kerki. En bakana ma diker kama sori ta kado lop alaspa da ton ta kado loba ma so kado lop YouTube. Isi le kasa sa mai plenti ki na busan of na foutsen. Nee, dat no hore ta kado lop alamala. Yo hore ta kado lop alamala? Okay. Kom boy si na Bible, ta kasa sa itaki ano scripture na Bible. Kom sori ta ka Bible ta kwa hertra sambaka. Kado no lop alasma. Kado lop what people no more. And that will say in a Bible book. Kaoni, haikai. I this that wow le last one is akawa. Them later kado lop what people know. What kind of people know man kado lop. Come sorry. Please. Onigo. Romeinen 9 vers 13. Romeinen 9 vers 13 bakade no Mattheus. Umay 15 vers 23. Please. Romeinen 9 vers 13. Oh, haikai. Arki big man, Arki. Romeinen 9 vers 13. Romeinen 9 vers 13. Zolang je dan bent schrijven kabataki, Jacob mi ben lobby. Hier is ataki big man. Zolang je bent schrijven kabataki, Jacob mi ben lobby. Jacob mi ben lobby. Arki, there is it. Maar Esau mi no ben lobby. Maar Esau mi no ben lobby. I saw it at kado no lob alasma. Kado abbapandas masa no lobby. Ataki ndo ito lang to. Tak Esau mi no lobby. Suma Esau. So Esau na sondar masuma. Sot nati na Esau tiretin. Na overofala kay takde. Esau, inasabi. Esau na awet ma if you know the sabi. Esau na awet ma. Sabi sila kado pang blow kapiti de. Dat na Esau kado tak ano love them madati. Besta de may isda kang i-control ang gota puto. De may basta na control goli ba to? Kado tak ano de madre. Kado no love the wet ma if you know the sabi. Just awet Jesus ja.
Ik zeg dat kado no loop toe. Kado no loop aan wet Jesus Jack. Dus kado no loop de wet man. Dat na iso. Kado no loop alles maar if you know besan. Kado no loop de Stacy. Kado no loop de Hemstein. Kado loop de black man na de engineer. If you know besan. Na de black man na de engineer. Dat na de madat kado loop. Kado no loop Noah trama mo. Je begrijpt? Horen jullie? Donc, quelqu'un qui me pasteur pour vous les mots de cadeau kogi alasma. Cadeau no kogi alasma, cadeau no love alasma. Mateus. Arki even, arki. Last one. Is dat je lezen? Matthäus 15 vers 24. Maar aben pikitaki, wie ben kom voor de mlasiskapu, voor de osof Israël nomo. Era sataki, wie ben kom voor de lasiskapu, voor de osof Israël nomo. Sa nomo, dat de man nomo. Dat is dat na you nomo. Dat wat tak na you one. Israël nomo, Israël wakado lobi. Israël wakado kogi en Juna Israël. Unu de zogenaamde blakke mannen in Israël zie. En wakap sa let sosa nono. Na de kado kogi, na de kado lobi. If you know besabi, kado lobi you. Daarom met je da wanif kado. Daarom met ibus do a wanif kado. Isaba wanif kado. Isab sana wanif kado. Nena sapsane manitek. Hosti op de sket. Tek Hosti. sana hosti. Je va l'appeler. Okay. Okay, na air kado na sana bedoeling fin. Gisa. Sana bedoeling fin. Zij represent. Dat is finom denk over finom. Oh, dus denk ik, denk over in ons zonde. Dat je denkt. Oké, maar wat kan die doen? Die zonde, je denkt over je zonde of je denkt of je denkt over in een zonde morgen, toch? Oké, dat doe ik aan ons zonde. Oké, jawel. Oh, ik zal bij je dat doen. Dan, Jema wani fosi ko yuku sana wanda bakada tamosori sa Bijbel bukutaki lezen. Psalm 40 vers 9. Die lobby voor de wani. O mikado. Ja, je wet ten enemy hati. Yere sataki. A wani fikado na teo dukado wet. Oké, mi vraag na ine sondu. Saide met ine wera san disete. Hai. Oba ya ba oso. Na saide me kino obe. Wana wet na commander lezen op de baka. Paulo kusana wani fikado. Ye da wani fikado to. Paulo kusana wani fikado lezen. Psalm 40 vers 9. Die lobby voor de wani o mikado. Ja, je wet ten enemy hati. Wani fikado dat na teo hoor masragado wet. Die vraag nou na. Ja, no wasonda le. Maar saide met ine hora wet disi eten. Disi. Ine besabi. Toch attentat que je espírito sondo, é que não deixa. Attentat que do sondo, já frau. Já bi frau. No, Você ali fosse? Ok, il bedroagne. Sempre il bedroagne. Il bedroagne. Il bedroagne. Ok, il bedroagne. Mai becciane wel. Ok, da salve poi buku e da cover relatie. No, but alfa awa kapisi. Fosi yange kode. E bodo fosi awa kaji. Yange bedeta. Ino trowange. Ube lubi ino betrowange. Okay, makala ti me kitchange to. Okay, me kitchange. Sagado eta over relati. Wamana nga wafrote dem dibi. Sagado eta kumsete. Fonsete. Folkas mastragado wortu. You sabi? What? Okay, no, you pass it right there, silent. There's a lazy pampia. Na ebelo bi, ma you know belo bi, ebe bahray bi. Omdat we nog best op zijn vrouw is op dit moment dan. Ino best op zijn vrouw. Ibe gwa ker gig bang. Ibe gogba. Okay. So football ibe play. Sa keti fi be sorry over relatie. Okay, hij is zijn en big man. En een takje is on de moeder. Dat altijd probeer zo. Omdat ik ben daar een vrouw. Je bent trouwens. Seksueel vrouw.
positief trouw naar je, naar zonde. If je seks wat trouw, buiten huwelijk, naar zonde. Voor je seks aan vrouw, je trouw naar je. Voor je seks naar een vrouw, je trouw naar een vrouw. Je no be sabi ar, je no be sabi, maar toch at a zonde. Je no be sabi. As sometimes you know, net motief draai je lidu, ko wakana juiste passief gado no. Ita kisa ba wanif gado ma, je no sabi. Aan de hand van de vraag sam actie, je no sab a wanif gado. Daarom mek je si snap ja unu de braba in paas, de soort de people fu a wanif gado. Mek de ko sabi taka enigste san sakati unu van lusi, maar te we hoorde wat fu masra gado. Dat na enigste san sakati unu van lusi. Je begrijpt big man, kerti, erka de romansa de mai potau tongo, de standaard no kati van lusi. De standaard no kameti van kipi. Huh? Anema kijk if you na anitari ofsa. Apenna im hoorde wet fu masragado. Kerki de soru nu de wet bitman. Anders de bosori takim trona na vrouw. Je begrijpt? Anders de bosori takim wera sandista ala trophy. Anders de bosori takim wera sapat heilig. Anders de bosori takim Jesus Christus en our wet man, our black man. Kerki bosori ala de sandat, maar kerki de sori omdat kerki schreef de sabi. Erka kerki no sabi omdat erka kerki zapsa de duru. De duru so lei. De duru alleen van wet madis. De duru alleen van wet madis tak kado lot alasma. De power say na Bible tak kado no lot alasma. Kado lot what people no more and that na Israel that na you if you know the sabi. Big man ko sabi ti de day. Moto uit a kerki. Kerki no kacha for lusugi. A enigste san sakaki for lusu na wotuf masagado. En na Israel no more for lusu megi. Dat na you. Dat na you for lusu megi big man. U begrijpt het toch? Asan na ko draai ko do awali masagado no. Bishop Nathaniel, I want you to know that you can review all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Across the earth, the prophets move. From city streets to distant lands, the message is the same. Israel must rise. Through every quest, every journey, the truth spreads. No border can contain it. No distance can silence it. Our nation lives in every moment. In joy, we celebrate marriages. In sorrow, we honor our dead. On the Sabbath, we gather as one. Families rejoicing together, bound by the commandments of God. Yet are we tried. From the stones in Kenya to the hatred in Montana, we endure as a soldier of the Lord. And still, the mission expands. On the airwaves, on the screens, in every nation under heaven, Israel's voice is heard. We build our communities. We raise our children in royalty. We restore what was broken. We clean what was defiled. We show the world who we are. This is Israel united in Christ. Nation in motion. Nation endures.